Bonne nouvelle, ad Sidi Ṛebbi d ayen kan i yettraǧu seg-neɣ. Yettraǧu ara ayen nniḍen. Yettraǧu ara iseflawen, yettraǧu ara ṣṣadaqat nniḍen, meɛna yettraǧu akken ad nsali isem-nnes, akken ad nini ccekran-nneɣ seg wulawen-nneɣ merra, ad nḥemmed Sidi Ṛebbi, d ayen i yettraǧu Sidi Ṛebbi sɣur-neɣ. Sali isem n Sidi Ṛebbi, sali, sqeddes-it di tudert-ik, sali ifassen-ik i iɣeblan-ik, sali ifassen-ik i liḥala-inek, sali ifassen-ik i twacult-ik, sali i yiman-ik, sali, efk-as amkan amezwaru, efk-as amkan amezwaru, axaṭer netta i yellan d agerruj-ik, netta kan i yellan d agerruj-ik. Lukan yella ugerruj-ik, d yiwen-ik, ass-agi ma yella agerruj-ik d tawacult-ik, ma yella agerruj-ik d ixeddim-ik, ma yella agerruj-ik d iprujin-ik, ur tezmireḍ ara ad tɛebdeḍ Sidi Ṛebbi akken i yebɣa netta. Ur tezmireḍ ad tqerrbeḍ akken i yebɣa Sidi Ṛebbi. Meɛna, err-it d amezwaru, netta d agerruj-inek, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Yettẓalla ṣṣalat n lweqt, Sidi Ṛebbi, tanemmirt, tanemmirt i kunwi, d nnuba-inu, a Sidi Ṛebbi, akken i d-yenna yiwen, aqeddac-ik, di la casse i d-tufiḍ, tewwiḍ-iyi, tɛawneḍ-iyi, tura yenna-yas Lmasiḥ, ur iyi-tekkseḍ di lmut-iw, seg ṭṭlam i yi-tekkseḍ. Ass-agi as-d ɣur-s, twalaḍ iman-ik di lmut i tettɛiciḍ, di ṭṭlam i tettɛiciḍ, as-d ɣur-s. As-d ɣur-s ad k-tcehhed tislit. Cehhed tislit. Di lmut i yi-d-terriḍ a Yasuɛ Lmasiḥ. Lliɣ mmuteɣ di ddnubat-iw. Lliɣ mmuteɣ di la drogue, di ssekran, di lekdeb, di tukerḍa, di lexdeɛ. Lliɣ mmuteɣ di ddnubat-iw. Lliɣ mmuteɣ di ddnubat i d-werteɣ. Di ddeɛwessu i d-werteɣ, tewwiḍ-iyi-d ar ɣur-k, tsekkeḍ-iyi. Tefkiḍ-iyi ul ithednen, tefkiḍ-iyi ul ithednen, tefkiḍ-iyi ixemmimen yersen. A Sidi Ṛebbi, akken i k-yeqqar uqeddac-ik, deg yiḍ ad ṭṭseɣ am ugrud, ad ṭṭseɣ am ugrud, ad ṭṭseɣ ad d-kkreɣ di laman, ad ṭṭseɣ ad d-kkreɣ di laman. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Lnaṣiri, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, kra n win deg yiḍ, tilawin ixeddmen les cauchemars, ixeddmen les cauchemars yegganen ara tkemmel. Yeɛya, ɣerqent iɣsan-is, ɣerqen ixemmimen-is, yeččur d uguren, yeččur d uguren yegganen ara tkemmel. Sidi Ṛebbi ad k-iqqar ad teṭṭseḍ di laman. S yisem n Yasuɛ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Lnaṣiri. Sidi Ṛebbi ad tefkeḍ talwit, ad tefkeḍ talwit, ad tefkeḍ ul, a Baba Ṛebbi, ad d-necnu ccna-agi tura ul-iw yethedden. A Baba Ṛebbi, mmi-k, mmi-k ad d-yecnu, ad yethedden wul-is. S yisem n Yasuɛ. Ad teffeɣ s yisem n Yasuɛ, ad teffeɣ s yisem n Yasuɛ. Ad teffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Netta kan i yezmer ad d-yefk talwit, netta kan i yezmer ad d-yefk. Tura win yetthedden d Yasuɛ Lmasiḥ. Tura win yetthedden d Yasuɛ Lmasiḥ. Di tilkit a Yasuɛ. Di tilkit a Yasuɛ Lmasiḥ. Alleluia. ad ččeɣ akid-s, ad qqimeɣ akid-s. Ass-agi, ldi-as ul-is, ldi-as ul-is, ɛerḍ ad yeḥkem, ili juste le juge, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ili le juste juge, Ṛebbi, Yasuɛ Lmasiḥ, ur yeḥkim ara s lbaṭel, Yasuɛ Lmasiḥ ur yeḥkim ara n'importe qui, ma teǧǧiḍ-as ad yeṭṭef amkan amezwaru. Ɛerḍ ad tili lqaɛa, Yasuɛ Lmasiḥ. Slet kan, slet kan. Ɣas ur tefhimeḍ ara des choses, mais fell-as Sidi Ṛebbi ad idiriji les choses. Alléluia. Sa fidélité dure à jamais. Il est fidèle et juste, ur yettbeddil ara. Yasuɛ Lmasiḥ ur yettbeddil ara. Yezmer i kullec. Yezmer i kullec. Ɛerḍ-it i uɣbel-ik, ɛerḍ-it i twacult-ik, ɛerḍ-it ahat gar ixeddim-ik, ɛerḍ-it ar tudert-ik, yella lexṣaṣ, ad lehlak-inek, kullec ɣef yiman. Ṛebbi yettwaṭṭaf tawwurt n wulawen-nneɣ. Ṛebbi yeḥkem ara s ddreɛ. Yeḥkem ara s Alléluia. S liman, s liman. S liman kan ddin-ik. S liman. S liman asteɛfu. S liman asteɛfu. Asteɛfu ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Teɛyiḍ, teɛyiḍ deg ixeddim-ik. Teɛyiḍ deg tudert-ik. Teɛyiḍ deg wayen i k-d-yezzin. Asteɛfu ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Asteɛfu ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Netta i d-yefkan ul yellan ɛla ḥsab lewṣayat-nsen, ɛla ḥsab lewṣayat-nsen. Amen, alléluia. Donc, tebsem. Alors, dɣa, snat tseddarin, yiwet di Philippiens. Donc, Philippiens chapitre 2, verset 5 et 6, 7. Que chacun de vous, pardon, ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Sɛut deg-wen iḥulfan yesɛa Lmasiḥ. Lequel, existant en forme de Dieu, netta i yellan d aṛebbit, n'a point regardé comme un droit arraché d'être égal avec Dieu, ur imuqel ara iman-is. Netta akked Ṛebbi d yiwen, kif kif-iten, pourtant kif kif-iten, ur imuqel ara iman-is akkenni. Mais yekkes-d iman-is, yuɣal d aqeddac. Yuɣal d aqeddac, et puis yettmcabi ar yemdanen, am umdan kan akka. Yunez, iḍuɛ armi d lmut, lmut n ṣṣalib. C'est-à-dire, Lmasiḥ yuɣal d aqeddac, uxxam ines. Et Jean chapitre 13, yeqqar-aɣ-d, Jean chapitre 13. Alors, Jean 13. Avant la fête de Pâques, Jésus, sachant que son heure était venue de passer de ce monde au Père, ayant aimé les siens qui étaient dans le monde, mit le comble à son amour pour eux. Uqbel tafaska, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeẓra belli tewweḍ ssaɛa, wagi iruḥ si ddunit-agi ɣer baba-s. Ihi, netta i iḥemmlen wid-is yellan di ddunit-agi, alors iḥemmel-iten Ikkes-d aguz-ines, yessared-asen iḍarren-nsen. Lmeǧhud ṣɛib. Alors, acu ara d-iqqar dagi? Lmasiḥ, ssaɛa-nni deg i d-yewweḍ ad yemmet, et pourtant, amek ara yemmet? D azenzi i yezzenzen. Axdeɛ, axdeɛ. Wa t-yenker, wa t-yeǧǧ. Ad rewlen. Et pourtant, Lmasiḥ yeẓra akk annect-nni. Mi ara d-iqqar belli yeččur d leḥmala ar ɣur-sen. Yeččur wul-is d leḥmala ar widak-nni ara t-yezzenzen, ar widak-nni ara t-inekkren, ar widak-nni ara t-yeǧǧen, ar widak-nni ay yerran iman-nsen leɛmer i t-ssinen. Il met le camp de son amour. Yenna-k, mi akken i yeẓra belli tewweḍ-d ssaɛa-s i wakken ad yemmet. Ihi, yeddem-d aguz-ines, ikked waman, yessared-asen iḍarren-nsen. D anwa i ixeddmen ccɣel-nni? Di Isṛayil, i s-ixeddmen? Ixeddem-itt uqeddac. Ma tkecmeḍ, ad tkecmeḍ ɣer uxxam n yiwen, aqeddac-nni n uxxam-nni, uqbel ad tkecmeḍ s axxam, ad d-yawi taṭasant n waman, ad k-yessared iḍarren-ik. Lmasiḥ tura, tellement iḥemmel-iten akk, iḥemmel-iten, yeččur d leḥmala ɣur-sen, ad sen-iqqar merḥba yes-wen. Anwa-ten wigad-agi? Gma, weltma, ma yella ass-agi mazal tesɛiḍ ccek, ccek di Sidi Ṛebbi, ẓer belli il a mis le comble à son amour pour toi, pour moi. Ma yella tesɛiḍ ccek, mazal-ik ad tezreḍ ccek. Mmekti-d imeslayen-agi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yessared iḍarren i wakken ad kecmen s axxam n baba-s. S wacu ara kecmen s axxam n baba-s? S wacu ara kecmen? Xaṭer yewweḍ-d lweqt ad iruḥ ad yemmet. S lmut-nni-ines ara nekcem s axxam n baba-s. S lmut-nni-ines ara d-iqqar, puisque tewweḍ ssaɛa anda ara ruḥeɣ, anda ara mmteɣ, ça veut dire tewweḍ ssaɛa anda ad tkecmem s axxam n baba. Ḥaǧa s wacu ara kecmen s axxam n baba. Anwa? Aksil Buṭrus, ad s-yeqqar, ur tessineɣ ara, leɛmer ur tessineɣ. I keččini, Ajuda i t-yezzenzen s 30 n teflisin, 30 n ṣṣurdi n swiɛa. Tefkiḍ-as lqima ur tettaken ara même pas, ssuma-s tefkiḍ-as ur tettaken ara même pas un esclave. Kečč d tefkiḍ. Wagi d Ṛebbi-nneɣ. Alors, bac ad nqerreb ɣer tagi-nni, ilaq vraiment ad neṭṭef tagi-nni. Sidna Ɛisa, iḥemmel-aɣ. Il a mis le comble à son amour pour nous. Iḥemmel-aɣ jusqu'au bout. Iḥemmel-aɣ jusqu'au bout. Deg-nni, ulac acu yezmer ad yernu deg wannect-nni. Yewweḍ ɣer la limite-ines. Iḥemmel-aɣ s yiwet n leḥmala ur nettfak ara. Iḥemmel-aɣ akken meqqar ad iḥemmel. S leḥmala-ines tameqqrant. Vraiment, ad iḥemmel ccfa. Et bien sûr, ma yella win yesɛan akka daxel wul-is kra n tirẓegt. Ma yella win yesɛan wul-is akka kra n cceḥna, yeqqar sɛut iḥulfan yesɛa Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Netta i yellan d Ṛebbi, yerra iman-is d aqeddac, iḍuɛ armi d lmut, yerna widak i t-yenɣan yeqqar-asen a Baba, ɛfu-yasen, ur ẓrin ara d acu xeddmen. Ayez les mêmes sentiments qui sont en Jésus-Christ. Amen. Alors, donc, pour être avant, mais c'est Sidi Ṛebbi. Semḥeɣ, ɛfiɣ. Ma yella win, ahat tura tṛuḥeḍ ɣer tfeqseḍ, Sidi Ṛebbi ad ruḥeɣ. Ad anzeɣ a Sidi Ṛebbi. Ad anzeɣ a Sidi Ṛebbi. Ad ṣubbeɣ iman-iw a Sidi Ṛebbi. Ad rreɣ iman-iw d ulac a Sidi Ṛebbi. Pourvu keččini teɛfiḍ-iyi, pourvu keččini tḥemmleḍ-iyi. Ilaq ad iliɣ am keččini a Sidi Ṛebbi. Amen. Yal yiwen gar-as akked Sidi Ṛebbi. Mais yettqerrib ara, mazal, ccɣel, mačči yettqerrib ara, c'est-à-dire, ma mazal kan lḥaǧa deg daxel n wul-ik neɣ acu, zwi-tt. Zwi-tt akin am uɣebbar. Zwi-tt am akken ara tezwiḍ aɣebbar ɣef yidmaren-ik. Tezwiḍ-t ɣef ifassen-ik. Zwi cceḥna, zwi reffu, zwi lqella n ssmaḥ, zwi tirẓegt. Ḍleb leɛfu i Sidi Ṛebbi ɣef ddnub-ik. Ahat mazal tettuɣaleḍ ɣer ddnub-ik, qqar Sidi Ṛebbi, qqar ṭixer-as, kečč tettuɣaleḍ ɣer ɣur-s. Sidi Ṛebbi, ur zmireɣ ara, mais ala kullec deg ifassen-ik, efk-iyi tazmert. Et puis tzemreḍ ad tqerrbeḍ, une fois teqqireḍ seg wul-ik, tzemreḍ ad tqerrbeḍ ɣer ṭṭabla n Sidi Ṛebbi. Xaṭer, il a mis le comble à son amour pour toi. Il a mis le comble à son amour pour Pierre, pour Judas, pour tous ses disciples qui vont l'abandonner, qui vont le laisser. Weḥd-s, ad t-ǧǧen ɣef ṣṣalib. Seigneur, ma, oui, mazal a Sidi Ṛebbi. Ala Sidi Ṛebbi, ala Sidi Ṛebbi imeslayen-ik, vraiment. Baba Ṛebbi, yettaf a Sidi Ṛebbi ḥnin, vraiment, ttaken-aɣ, Baba, tekkes-aɣ fad a Sidi Ṛebbi, tekkes lfad i terwiḥin-nneɣ a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, mačči d igḍaḍ yeɣzan Yeɛqub i yettekksen lfad a Sidi Ṛebbi ḥnin. Ya Sidi Ṛebbi, d win akken iɣzan Iṛumaniyen, a Sidi Ṛebbi ḥnin. Win akken neqcen Iṛumaniyen, a Sidi Ṛebbi. Baba Ṛebbi, d winna i ibeddlen ṣṣura, a Sidi Ṛebbi ḥnin. Winna, Baba Ṛebbi, d win i ibeddlen ddnub, d winna swayes nessaram ad nessaweḍ si ddnubat-nneɣ. Nḥemmel ad neckeṛ Baba Ṛebbi ɛzizen. S yisem-ik Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Ad ken-neɛreḍ donc ad taẓem ar tfaska. Une louange d'abord. Alizé, Yasmine, Alizé sont l'un après l'autre. Alléluia. Fell-ak llint tewwura. Teččur d imeṭṭi d leḥzen. Lmasiḥ, d Lmasiḥ, d Lmasiḥ ay d-iṣaḥen. D Lmasiḥ, d Lmasiḥ, d Lmasiḥ ay d-iṣaḥen. Yessen idammen i yebɣa Sidi Ṛebbi, leḥnana n wulawen, ara s-ddun di lebɣi. Mačči d asfel idammen i yebɣa Sidi Ṛebbi, leḥnana n wulawen, ara s-ddun di lebɣi. Lmasiḥ, Lmasiḥ, Lmasiḥ i d-iddin. Lmasiḥ, Lmasiḥ, Lmasiḥ i d-iddin. Lmasiḥ, Lmasiḥ, Lmasiḥ i d-iselken. Lmasiḥ, Lmasiḥ, Lmasiḥ i d-iṣaḥen. Lmasiḥ, Lmasiḥ, Lmasiḥ i d-iddin. Ṣafi Sidi Ṛebbi, ɣur-i yettbeyyin-d lǧetta-k ɣer zik-nneɣ. Ṣaḥit daɣen ɣef tama-nni n tẓuri ɣer zik-nneɣ. Idammen n Yasuɛ Lmasiḥ, s leǧruḥ-ik a Yasuɛ Lmasiḥ, s leǧruḥ-ik a Yasuɛ Lmasiḥ, tcufeɛḍ-aɣ, tcufeɛḍ-aɣ s lmut-ik ɣef wul-nneɣ, ɣef lmasiḥ, ɣef lmasiḥ. Dɣa Sidi Ṛebbi, lemxalṭa-agi, necrek-ik yid-k, lemxalṭa-agi yid-k, s lǧetta-k d idammen-ik, s uɣrum-agi d waman-agi n tẓuri. Ad d-awiɣ Ṛebbi tudert-nneɣ, tudert tajdidt, zzit tajdidt, tudert nniḍen a Ṛebbi, ad nukent i merra lǧerra. Nebɣa akken lemxalṭa-agi gar-aneɣ ad tiǧhid. Ad tiǧhid. Ad tqeddem. Ṣaḥit i tenniḍ, amrar wis tlata lxir iwɛer kan aṭas. Ɣas a Ṛebbi, kečč i d amrar lxir, si cidda n leḥmala-inek. Aya mazal ččan ara ad ɛeddin ad ččen. Nesɛa azal aṭas, nesɛa azal aṭas. Lemxalṭa-agi nesɛa akked Yasuɛ Lmasiḥ, nesɛa azal aṭas. Alors, ur ttɛeṭṭilet ara l'occasion, lemɛahda d tajdidt, ad tesseǧhed lilya-nneɣ yid-s, ad tesseǧhed ticelt-nneɣ yid-s, ad tesseǧhed lemxalṭa-nneɣ yid-s, ad tesseǧhed lemxalṭa-nneɣ gar-aneɣ. Ad aɣ-d-yettili lxir-nni wis tlata i ɣ-icerken, i ɣ-iṣebren. Nella am win yeɛqen, ad Ṛebbi yejmeɛ-aɣ. Amen. Juste kan, ttuɣ yiwet lḥaǧa qbel ad nɛeddi, pasteur, awal Sidi Ṛebbi, ad d-iniɣ le 13, samedi le 13. Donc, samedi le 13-agi, di tilawin ɣef 2 sɛant la réunion gar-asent. Donc, il y a une réunion de